protsess algab siis meie oma materjalist, mille me siis segame kokku ja me segame ta ülimalt homogeenseks seguks, mis kaetakse üliõhukese 20 mikronise kihina voolukollektori peale. Ja just sellest kihist tekib superkondensaatori mahtuvus. Seejärel superkondensaator lõigatakse, pakendatakse ning pakendamisel kasutatakse laserkeevitust, et tagada minimaalne takistus superkondensaatoris. Pärast seda sisestatakse superkondensaator siis üksikusse selli ja üksikud sellid omakorda lähevad jällegi laserkeevitusse, kus nad pannakse kokku busbaaridega ja lisatakse vajalik juhtelektroonika. Ja just sealt tuleb mängu Eestis välja arendatud IT-süsteem, et lisaks hardware'ile läheb peale siis ka vastav software. Nüüd, kui superkondensaatori moodul on koos, siis kliendid kasutavad seda lõppsüsteemis. Võrgulahenduste puhul näiteks lõpplahendus on siis elektrikapid. Elektrikappides, mis näeb välja küll tavaline elektrikapp, siis ühest elektrikapist see võimaldab kätte saada kuni 10 megavatti tipuvõimsust. Ja nagu öeldud, me ei ole kilovatt-tunni äris, vaid megavatt-sekundi äris.